dobry, witajcie. Nie widzieliśmy się jakiś czas, miałem tygodniową przerwę, ale nie jest to istotne. Dzisiejszy film jest wybitny, jestem podekscytowany na maksa, ponieważ przedstawię Wam dzisiaj swój nowy system fotograficzny. Najpierw pozwólcie, poczwórne ristretto, a jak już mówiłem o tym, poczwórne ristretto robię wówczas, kiedy temat jest wyjątkowo ekscytujący, przynajmniej dla mnie. Pozwólcie. Nagrywam dla Was to rankiem, dlatego ten łyk tak mocnej kawy jest czymś niesamowitym. Ale pora porozmawiać o moim nowym sprzęcie. Słuchajcie, sytuacja jest taka, muszę się troszeczkę wytłumaczyć. Przez kilka lat prowadzenia najpierw bloga, potem podczas bytności na Megaobrazie, na portalu Megaobraz, cały czas testowałem przeróżne konstrukcje. Dążyłem do tego, żeby uzyskać mój najlepszy sprzęt. Wielu z Was przez to miało mnie za człowieka, który skupia się tylko na sprzęcie. Ja byłem spokojny, nie mogłem sobie tego zarzucić, dlatego że ja wiedziałem, że dla mnie poszukiwanie sprzętu jest tylko dopełnieniem pewnego etapu. 20 parę lat uprawiam fotografię profesjonalnie, więc przeszedłem przez bardzo dużo systemów, od takich profesjonalnych aparatów jak, nie wiem, Nikon F4, mówię jeszcze o analogowym sprzęcie, o Mamiya RZ67, RB67, o Hasselbladzie 503CW. Potem były Canony cyfrowe, skończyło się na 5D, potem Minolta, Sony Alpha 900 przez niesamowity aparat z super obiektywami Zeissa. No i potem znowu był Canon ze względów pragmatycznych, bo kręcenie filmów, on do tego się wtedy dobrze nadawał, więc był Canon. Z żalem pozbyłem się Alfy 900, no a potem przyszły bezlusterkowce i potem było Sony A7R, które otwarło dosyć szeroko moje oczy na temat tego, gdzie leży jakość, a jeszcze bardziej otwarła moje oczy laika, pokazując, że maleńkie obiektywy, nie wiem, 21, która ma 2 cm, potrafi być ostrzejsza i lepsza niż wielkie, duże, ciężkie szkło Canona. Znalazłem się w zupełnie innym świecie, o tym już opowiadałem w tym filmie o Canonie, albo właściwie dlaczego nie lubię Canona, albo jak wybierać system fotograficzny, więc nie będę do tego wracał. Ale cały czas ewoluowałem i ta ewolucja doprowadziła do tego, że w pewnym momencie, już wiedząc, że są świetne obiektywy manualne, że nie zawsze złoto, co się świeci w postaci reklam, które pokazują nam najszybsze, najnowsze aparaty fotograficzne, ponieważ ja wiedziałem, że ja szybkich aparatów nie potrzebuję, nie robię reportażu, a więc to jest dla mnie zbędne. Natomiast co potrzebuję? Potrzebuję super jakość. Czekając na Sony A7R4 zakupiłem, nie doczekałem się, natomiast za bardzo podobną kwotę zakupiłem wtedy Fuji GFX 50R. I tutaj ucieszyłem się, bo wreszcie po latach, będąc w fotografii profesjonalnej, uzyskałem poziom technicznie profesjonalnych zdjęć taki, jaki oczekiwałem. To przyzwyczajenie do średniego formatu, do pewnej plastyki, do jakości spowodowało, że wbrew pozorom mogło to dawać Sony A7R, ta pierwsza wersja, druga, trzecia, mogły dawać, z takimi obiektywami jak na przykład Voigtlander, ale tam już była namiastka tego, albo obiektywami Zeissa, było świetnie,
ale brakowało mi czegoś więcej. Brakowało mi tego nadmiaru ostrości, brakowało mi takiej ultraprecyzyjności, którą na przykład dawało się wyciągnąć z takiego Hasselblada 503CW, podczas gdy slajd oddało się na skaner bębnowy i uzyskiwało się plik bardzo wysokiej jakości. Owszem, te slajdy były ograniczone oczywiście rozdzielczością samego materiału, tak? Więc to, wiecie, nie popadajmy w przesadę, ale chodzi o to, że ta ogólna plastyka z ogólną, totalną ostrością to było to, co można było szukać na przykład w takim Sony A7R3, R2 czy R z obiektywem na przykład Apolantar. Ta ostrość była przy otwarciu na przysłony na maksa. Udawało się uzyskać fajną plastykę, małą głębię ostrości, ale też super ostrość. I to już było to. Byłem zachwycony. Gdy wszedłem w Fujifilm GFX 50R, to nagle zrozumiałem, że wreszcie mam tą profesjonalną jakość. Te 50 megapikseli było świetne, aparat był świetny, system świetny. Kupiłem najtańszy aparat średnioformatowy. Było super, za około 16 tysięcy wtedy. Była promocja, normalnie kosztowało 19. Nieistotne, bo po paru miesiącach fotografowania GFX-em udało mi się, dostałem do testów aparat Hasselblad 907X i zwariowałem, ponieważ miał dokładnie tą samą matrycę co Fuji, a więc ostrość była ta sama co w GFX-ie 50R, ale miał kilka fajnych cech. Przede wszystkim piękno korpusu. Klasyka, nawiązująca do tych starych aparatów, które znałem. Piękne wykonanie, wspaniały, piękny, mały przedmiot, który dawał piękne obrazy. Bardzo, bardzo uproszczone menu. Wystarczyło tak naprawdę ustawić kilka głównych rzeczy z kilkunastu możliwych do ustawienia, a aparat wyciągnięty z torby robił zdjęcia. Nie było tam kolorystycznych profili. Zawsze uzyskiwało się zdjęcie kolorowe i to mnie trochę tak przytrzymywało, bo po prostu dużo robię czarno-białych zdjęć i lubiałem mieć podgląd czarno-biały. Ale w tym aparacie przestałem lubić czarno-białe zdjęcia tak na każdą okazję, ponieważ okazało się, że kolory z Hasselblada są niesamowite i nie do podrobienia. I to był mój największy szok, że aparat ma tak ustawione profile kolorystyczne, że uzyskujecie obraz tego, co widzicie. Zrobiłem doświadczenie, stawiałem na stole, wiem, że miałem jakiś kolorowy bukiet kwiatów wtedy. Wziąłem GFX 50R, wziąłem Hasselblada 907, próbowałem tak je poustawiać, żeby dawały ten sam obraz. Znaczy, w Hasselblada nie musiałem ustawiać, zrobiłem zdjęcie, było super. Żeby takie zdjęcie uzyskać z Fuji, musiałem się nakombinować, ustawiać profile tam. I co? No i w rezultacie zrobiłem takie zdjęcie, ale potem obróciłem aparaty w drugą stronę i Hasselblad znowu zrobił zdjęcie tego, co widziałem, a w Fuji cała historia musiała się zacząć na nowo. A więc dlatego pojawił się w moim życiu na poważnie Hasselblad i z tym Hasselbladem no, byłem przez jakiś czas sercem bardzo, aż do pewnego momentu. Testowałem w zeszłym roku, kto mógł oglądać już na kanale, to oglądał mój test aparatu Fuji GFX 100S. Dlaczego mnie ten aparat wtedy zainteresował? Dlaczego chciałem go przetestować? Dlatego, że miał pewien potencjał. Format matrycy ten sam, co 50R czy Hasselblad, ale 16-bitowa głębia, 102 megapiksele, no i podwójny system autofokusa, czyli kontrastu i detekcji fazy. To było coś, co, nie mówiąc o innych sprawach, ale stabilizacja przecież, stabilizacja matrycy, czyli nowoczesny korpus za cenę znacznie mniejszą. No i to był moment, słuchajcie, że szczerze, na sesji spisał się ten aparat świetnie. To była ta sesja, na którą zapomniałem wziąć statyw. Spisał się znakomicie. Ale miałem po tamtej, i w tym filmie chyba to ująłem, powiedziałem bardzo ważną rzecz, że
No, można uzyskać kolory przy tych 16 bitach już takie jak w Hasselbladzie, można, ale trzeba się nas starać, żeby ustawienia przed sesją były takie, żeby kolory były podobne do tych, które daje Hasselblad, a ze skórą ludzką to i tak do końca może tak nie będzie. Jest ciężko. W Hasselbladzie macie to z automatu. Więc, no i druga rzecz, jest to taki wół roboczy, aparat. Nie wiem, możecie popatrzeć na ten film, czy dokładnie tak to określałem, ale jest totalnie profesjonalnym sprzętem. Wyciągacie go, robicie zdjęcia, po prostu zdjęcia są niesamowite, wysokorozdzielcze, jest super. Od tego jest taki Fuji GFX 100S. Świetny aparat, ale mając Hasselblada w torbie, to mamy do czynienia jeszcze z aparatem, który jest do tego piękny, którego wzięcie do ręki namaszcza Was, zachęca do wykonania lepszego zdjęcia. Natomiast ja szukałem cały czas, Hasselblad był świetny, ale w międzyczasie okazało się, że trafiłem na bardzo poważną sesję zdjęciową i na tej bardzo poważnej sesji zdjęciowej stały się dwie dziwne rzeczy. Po pierwsze, pojechałem z 2 aparatami Hasselblad, Fuji zabierając od tak na wszelki wypadek. Wtedy już to było Fuji GFX 50S. Wymieniłem. Ono trochę lepsze jest niż 50R, w sensie i dla streetowca nie może, ale dla kogoś, kto fotografuje poważnie w studio i tak dalej, to jest lepszy aparat. Ergonomicznie na pewno. No i co? Fajnie się robiło zdjęcia podczas tej sesji, ale Hasselblad serii H się zaciął. To był aparat, który nazwałem najlepszym aparatem na świecie. No posłuchajcie, te 400 megapikseli w nieruchomych obrazach, duża matryca, tak? No to było coś nieprawdopodobnego. Świetne obiektywy, rewelacyjne kolory i zdjęcia tak gęste, tak wspaniałe, że po prostu szapoba, po prostu. No ale co? Nagle się okazało, że aparat się zaciął, no dobra, potem się odwiesił, nie ma problemu, ale skończyło się na tym, że podczas sesji wiele zdjęć zrobiłem jednak tym Fuji. Owszem, było potem dużo męczenia w postprodukcji, żeby kolor automatycznie uzyskany w Hasselbladzie dorównał, znaczy żeby ten z Hasselblada jako wzór był bardzo trudny do uzyskania w Fuji. Udało się oczywiście wyrównać to, ale ogólnie to Fuji mnie uratowało. Więc coś we mnie pękło delikatnie, w taki sposób, że może to, że aparat jest taki piękny, ładny i tak dalej, to nie wszystko. I zrodziła mi się pewna myśl, że być może to, że aparat jest piękny i że tak bezproblemowo robi zdjęcia, a mówię tu mając na myśli konkretnie te modele 907X i X1D2. One obydwa są piękne w swoim stylu. No mnie się bardziej podoba 907, jest taki bardziej klasyczny, ale słuchajcie, chodzi o to, że dla kogo to jest piękny aparat? Dla artysty. Taki 907 to jest aparat dla artysty. To jest aparat dla kogoś, kto myśli obrazem, komponuje niesamowite kadry, chce je mieć w wysokiej rozdzielczości, fajnej jakości, ale mam przy tym minimum sprzętu, bo aparat jest mały, wie co robi, nie spieszy się, bo nie robi jakichś reportażowych zdjęć. Dla takiego kogoś jest ten aparat. Mnie cały czas bolało to, że chciałem większej rozdzielczości, ponieważ to, co zobaczyłem w H6, no to było coś. To, co zobaczyłem w GFX 100, a potem w GFX 100S, to było coś. To była jakość, no właśnie, to była jakość, której nie da się odzobaczyć, po prostu. Jak się już raz zobaczyło tak duże pliki, jak już raz zobaczyło się materiał, który pozwala na robienie dowolnych powiększeń właściwie i przy tym miało się w pamięci to, że się tak dobrze takim aparatem pracowało, jednym czy drugim, no to stwierdziłem, że cóż, trzeba czekać na Hasselblada, tego, który teraz ma się pojawić.
Mówię to teraz już od dłuższego czasu w kolejnym filmie, dlatego że cały czas czekamy na premierę 100-megapikselowego Hasselblada, który będzie wykorzystywał te same matryce, które ma zaimplementowane w sobie system Fuji w modelach 100 i 100S. Oczywiście Hasselblad nałoży na to swój naturalny system kolorów, oczywiście pod tym względem będzie znacznie lepszy, pewnie będzie też piękny, bo ma być zupełnie nowym konceptem w ramach rodziny Xa Hasselblada. Ale no cóż, czekałem na luty, potem miała być premiera w marcu, potem nie doczekałem się i stwierdziłem, że właściwie nie chcę dalej czekać z jednego powodu. Jak Wy macie czas, to możecie czekać. Ale ja cały czas, przechodząc i testując różny sprzęt, szukałem sprzętu dla siebie z jednego powodu. Chciałem zacząć robić więcej własnych zdjęć. Nie tych klienckich dla klientów, no bo te robię cały czas i tutaj jest w porządku. Te zawodowe zdjęcia, przy czym mówię, moi klienci to raczej są albo korporacje, albo firmy, którym robię, nie wiem, właśnie w korporacjach zdjęcia portretowe, albo siedziby, albo kalendarze, albo właśnie jakieś przedmioty piękne, luksusowe. Takie to są moje sprawy. A moja fotografia idzie gdzieś bardziej w kierunku pięknych dziewczyn, portretów, mody, bardziej w tą stronę. I cały czas szykowałem się do tego, żeby zacząć robić te własne zdjęcia i cały czas nie miałem właściwego sprzętu. Dlaczego? Dlatego, że chciałem uzyskać sprzęt i to przewijało się w moich relacjach, żeby mieć mało sprzętu, mało obiektywów o dosyć wąskim zakresie, ale bardzo dobrych, korpus, na który możemy zawsze liczyć, korpus o niesamowitej jakości, który da możliwość robienia bardzo dużych powiększeń, co było u mnie priorytetem. W związku z tym stwierdziłem, że po prostu czas na zmianę. I byłem gotowy mentalnie porzucić przepiękny system Hasselblada na rzecz tych 100 megapikseli i aparatu, który jest bardzo, bardzo, bardzo niezawodny, który ma pewne cechy, które stawiają go znacznie wyżej technologicznie od Hasselblada. Mówię, nie wiem, w świetle tego nowego Hassela 100 megapikselowego, nie wiem co będzie, ale ogólnie chodziło mi o to, żeby, tak jak zamknąłem kiedyś sprawę systemu komputerowego, tak jak zamknąłem sprawę statywu, że mam już spokój, że już nie muszę patrzeć na reklamy sprzętu, właśnie nie muszę patrzeć na reklamy statywów. Ja statyw mam i mam temat odhaczony. Tak chciałem doprowadzić, żeby tak się stało ze sprzętem fotograficznym, z aparatem, z kamerą, z obiektywami. Zbierać obiektywy na spokojnie i koniec. To był mój cel. No i stało się. Pisaliście, jaki Panie Macieju, jaki nowy system, może Phase One, pewnie tak, takie były przypuszczenia. Nie. Ciśnie się mi na usta pewne zdanie. Umarł król, w mojej głowie przynajmniej. Niech żyje król. Hasselblad H6D 400 Multishot świetnym aparatem jest. Ale dzisiaj opowiem Wam, dlaczego aparat, który wybrałem, uważam jednak za najlepszy aparat do prac profesjonalnych wysokiej rozdzielczości, jaki istnieje na rynku. Aparat, który do tego jest niedrogi. Aparat, który daje wspaniałe zdjęcia, wspaniałą ergonomię i z którym się świetnie pracuje. Tak, moi drodzy, przedstawiam Wam dzisiaj system, w który wszedłem po wielu, wielu przemyśleniach. Mówiłem Wam, że systemy należy wybierać celowo, świadomie, muszą spełniać Wasze wymagania. Idealnie byłoby, gdyby narzędzie, którego używacie, z Wami się w jakiś sposób zrosło. Było dokładnie tym, czego oczekujecie. I taki aparat na rynku jest, taki aparat nabyłem. Hasselblad zostaje u mnie w pamięci jako aparat, który zawsze wezmę do ręki z wielką ekscytacją,
ale jako narzędzie pracy, ostateczny system, który będę używał. Oczywiście nie wiem znowu przez jak długi czas, dlatego że nowy Hasselblad może się okazać rewelacyjny i w ogóle, ale przyznam szczerze, że ta rozdzielczość, te możliwości, które ma ten korpus, sprawiły, że właściwie chyba nie będę tęsknił, dlatego że ważniejsze jest to, aby na profesjonalnych sesjach, w swojej własnej pracy być szczęśliwym i zadowolonym i pewnym efektu. Muszę sięgnąć troszeczkę dalej. Oto, moi drodzy, korpus, o którym mowa. GFX 100S. Aparat, który uważałem za świetny, a teraz uważam za najlepszy. Po pierwsze, on już ma 102 megapiksele i nie musimy na co czekać. Po drugie, jest aparatem średnioformatowym, wielkości EOS 5D mniej więcej. Ale patrzcie, wielkość EOS 5D, ale taka wielka matryca. To jest coś. Średni format naprawdę jest nie do przebicia. Jest nie do przebicia totalnie jakościowo, nawet jeżeli weźmiecie jakąkolwiek pełną klatkę z najlepszym obiektywem. Do tego dochodzi bardzo fajny, odchylany w wielu kierunkach ekran, co już pokazywałem i o czym mówiłem. Ekran pomocniczy z wyświetlaczem, ergonomiczny, bardzo fajny grip. Dodałem tutaj, robię to zawsze w aparatach, jak tylko jest to możliwe. To jest L-kształtna płytka, ale z odkręconą tą częścią. Czasami jej używam, czasami nie, to jest taka możliwość. Nie wybrałem, a jest przepiękna, wspaniała dolna płyta z mocowaniem arka, bo właśnie o to mocowanie arka mi chodzi, bo pracuję często na statywie, no i tam to mocowanie arkiem mam, więc takie płyty zawsze kupuję, natomiast jest oryginalna taka właśnie płyta firmy Fujifilm do tego aparatu i do 50S2, ale nie kupiłem jej z tego powodu, że przy różnych zadaniach, przy zdjęciach pracujecie aparatem bez problemu przez cały dzień, ale jeżeli używacie go do kręcenia wideo, no to niestety często zużywają się baterie i dojście do klapki bateryjnej z tym uchwytem SmallRig'a jest bardzo łatwe, czyli po prostu macie dostęp do baterii, jakby do akumulatora cały czas. Natomiast słuchajcie, ta metalowa dolna płyta z Fuji jest cała zasklepiona,
Aparat zabezpiecza, jeżeli ktoś robi tylko zdjęcia, powinien kupić tamtą, ale jeżeli ktoś, bo naprawdę baterie 2 na cały dzień, nie wiem jak mocnej sesji na pewno wystarczą, ale przy filmowaniu nie. W związku z tym, no ja wybrałem, to wygląda mniej więcej tak, on jest tu ponawiercany, to jest takie też jakby wejście w świat innych akcesoriów, które można tu zamocować. Aparat jest przepięknie wykonany ergonomicznie. Ergonomia na najwyższym poziomie, zwłaszcza, że jest rzeczywiście większy i cięższy i tego brakowało na przykład w EOS-ach. Tu bardzo mocno jest ten właśnie taka wypustka pod kciuk, która aparat Wam nie wyważa, nie musicie go ściskać. Możecie go trzymać lekko, a on i tak jest tutaj dobrze podtrzymywany. Oczywiście aparat ten jako jeden z nielicznych na rynku ma właściwie prawie wszystko. Prawie wszystko. Czy są rzeczy brakujące tutaj? No być może, jeżeli ktoś jest tak bardzo maniakiem szybkości, robi super szybkie, ale zaznaczam, super szybkie reportaże, nie wiem, galopujące konie, wyścigi samochodowe i tak dalej, być może tutaj będzie zawiedziony, ponieważ autofokus nie działa tak jak w najnowszych bezlusterkowcach Canona, Nikona czy Sony. Mówię o tych topowych, gdzie naprawdę autofokus działa cichutko, gdzie właściwie czasami potrafi być zupełnie niedostrzegalny. Tu tego nie ma. Czuć, słychać to doostrzenie. Tak jak w starszych obiektywach bez silników ultrasonicznych w Canonie na przykład, że no może nawet jak ultrasonika, że słychać było to bzyknięcie, ten moment przeostrzania. Tu oczywiście to słychać, ponieważ trzeba przemieścić dużą grupę soczewek. Ale 102 megapiksele z korpusu, który kosztuje 26 tysięcy chyba 800 zł, czyli 27 tysięcy, czyli tak naprawdę kosztuje tyle, co każdy lepszy, ten topowy aparat bezlusterkowy, pełnoklatkowy. A pełna klatka do tej klatki, która jest tutaj, w ogóle nie przystaje. W ogóle. I zrobię kiedyś materiał taki stricte porównawczy, średni format, pełna klatka. W dół nie ma w ogóle co patrzeć. Mówię o tych takich zastosowaniach naprawdę stricte profesjonalnych, gdzie klient oczekuje mega jakości. Tu tą jakość mamy. Mamy też sprawy, które wcześniej były dla mnie zbędne, ale zaszedł pewien proces myślowy, który bardzo mnie zbliżył do tego aparatu jeszcze z jednego powodu. Słuchajcie, chodzi o to, że miałem cały czas przy sobie, cały czas musiałem mieć co najmniej 2 korpusy. Jeden do filmowania, do niego oczywiście ładowarka, akumulatory, obiektyw jeden, obiektyw drugi. Drugi do fotografowania. Trochę mnie, jako osobę, która chce zminimalizować ilość sprzętu, mieć go jak najmniej, mierziła sytuacja, że muszę mieć w torbie dwa rodzaje akumulatorów, 2 ładowarki. Bez sensu to było. Więc zrezygnowałem z aparatu do kręcenia właśnie na rzecz tego modelu. Dlatego, że tu mamy kręcenie materiałów w 4K i słuchajcie, zrobię o tym oddzielny materiał. Kręcenie materiałów tym aparatem to jest rewelacja. Jakość obrazu z dużej matrycy, tej jaką mamy tutaj, w wideo jest niesamowita. Zwłaszcza jeżeli chcecie korzystać z e-vloga, czyli z tego płaskiego profilu. Jeżeli podwyższy Wam się czułość, tu nic nie zobaczycie. Obraz jest piękny. Ja taki obraz ostatnio widziałem w kamerach typu nawet no na przykład w takiej kamerze Sony FX700 chyba ona się nazywała i miała, kiedy robiło się i kręciło materiały na zewnętrznym rekorderze Odyssey i kręciło się w RAW-ach, to tu obraz wygląda dokładnie tak samo, między innymi dlatego, że odczyt jest z całej matrycy, tej dużej i chyba dzięki temu to jest. Szumy pojawiają się przy bardzo wysokich czułościach dopiero. Obraz jest bardzo klarowny. Oczywiście, jak każdy aparat fotograficzny, to go różni zawsze od kamery.
że duży przesył danych, tak jak tu mamy 400 megabitów, to jest bardzo w porządku, jeśli chodzi o zapis, ale w kamerach są te zapisy większe. I to powoduje, że wszystkie ruchy nie powodują Wam tylko takiego ząbkowania, takiego skakania, pyk, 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 że w obrazie coś nam drga. W kamerze tego nie znajdziecie, ponieważ przesyły są większe, no i bitrate jest większy. Tutaj zdarza się takie coś, ale w momencie, kiedy będziecie pracować na 30 klatkach przy 4K, z pełnej tej matrycy uzyskujecie coś nieprawdopodobnego, ponieważ look obrazu jest zupełnie inny niż przy pełnej klatce. To, co teraz jest w kinie, gdzie prawdziwi twórcy, mega profesjonalni, zaczynają odchodzić od kamer z systemem tym kinowym, tak zwanym, no my to fotografowie mówimy na to APS-C, no ale to właściwie ten system Super 35, zaczynają od tego odchodzić na rzecz kamer większych. Przez jakiś czas, żeby utrzymać jakość, pracowało się na kamerach pełnoklatkowych. I to już było coś. Albo inaczej, na pełnoklatkowych i skanowało się filmy. I to było coś. A teraz są też duże kamery z dużymi czujnikami, większymi niż pełna klatka. I to zaczyna być teraz kierunek w profesjonalnym kinie. A dzięki takim konstrukcjom jak to i jak setka w GFX, nagle mamy możliwość kręcić materiały naprawdę niesamowite jakościowo, z naprawdę niecodzienną plastyką. Więc to, że tu można tak realizować także nagrania wideo, było dla mnie bardzo ważne, żeby jedno narzędzie, jeden zestaw akumulatorów, jedna ładowarka obsługiwały urządzenie, które mnie zadowoli jakościowo. Jeżeli zaczynamy robić zdjęcia, i to też jest piękne, że realizowane to jest tym jednym przełącznikiem. Ten jeden przełącznik przestawia Wam cały aparat z trybu filmowania wideo na tryb fotograficzny. Tu mamy najwyższą jakość, tu mamy tylko 4K, no ale naprawdę wspaniałą plastykę. Ten przełącznik, wspaniała sprawa. Możecie bardzo szybko przejść od filmowania do fotografowania, w fotografowaniu uzyskując rewelacyjne rezultaty. O czym jeszcze chcę powiedzieć, jeśli chodzi o ergonomię? Ten aparat jest chyba najbliższy ideałowi, jeśli chodzi o taką optymalizację cech. Nie ma aż tak bardzo rozbudowanego menu jak niektóre aparaty Sony, chociaż też Fuji daje radę pod tym względem. Ma te swoje wszystkie dziwaczne ustawienia kolorystyczne, które też są piękne i fajne w niektórych przypadkach, oczywiście działając tylko na JPEG-ach, no ale są fajne. Ale ma na przykład co pięknego? To pokrętło, które działa właśnie, słuchajcie, w Sony musicie nacisnąć przycisk na przykład i dopiero wtedy przekręcacie pokrętło. Tu ten przycisk blokujący jest włączany na stałe lub wyłączany, czyli teraz mam cały czas wyłączony, ale można go wcisnąć i mamy blokadę. Mieliśmy to już w 50S, ale jest to fajna na pewno sprawa. Teraz 6 pozycji konfigurowalnych ustawień. Działają one niezależnie w filmie i niezależnie w fotografii. Możecie ustawić cały zespół ustawień. Profil kolorystyczny, sposób ostrzenia, pole ostrzenia, no kompletnie wszystko, co jest sposób mierzenia światła i tak dalej, i mieć go zaklęty pod swoim ustawieniem. Ustawienie może mieć nazwę. Ja na przykład na C4 mam, powiedzmy, monochrom i mam obraz zbliżony do tego, co daje taka Leica monochrom. Tak starałem się gęsto, fajnie, czarno-biało tutaj popracować, włączyć odpowiedni filtr, żeby obraz właśnie tak wyglądał. Więc można poustawiać aparat tak, że jest on łatwo dostępny. Te dodatkowe przyciski konfigurowalne, bo większość przycisków możecie skonfigurować, też są świetną opcją, bo rzeczywiście pod ręką możecie mieć wszystkie ustawienia. Jestem szczęśliwy, ponieważ już nie muszę myśleć o aparacie. To jest przede wszystkim najważniejsza sprawa. Nie muszę myśleć o aparacie. To teraz sobie myślę o obiektywach, jakie będę kupował po kolei. Tutaj też czekają mnie niespodzianki, bo system GFX oferuje dziwne Fujinony, to znaczy fajne zakresy i trzeba tu dobrze powybierać. O tym też będę mówił w swoim czasie.
Natomiast słuchajcie, za cenę 27 000 uzyskujecie aparat uszczelniony przed warunkami atmosferycznymi, z fajnym wizjerem, który nie jest tak fajny oczywiście jak w setce, bo ma taki wizjer jak w SC czy w RC, ale z wymiennymi muszlami, co jest dla mnie bardzo ważne, zwłaszcza jak teraz idzie lato, to taka muszla, która Was odetnie od światła, jest bardzo ważna, zewnętrznego wpadającego gdzieś tam bokami. Funkcje filmowe i fotograficzne to już mówiłem. To, że możemy ten aparat ustawić tak, jak ustawiamy, właśnie to jest bardzo ważne, że możemy ten aparat ustawić w taki sposób, żeby on z nami współgrał, to jest jakby normalne. Nie? To jesteście do tego przyzwyczajeni, że macie go tak poustawianego, że tu szybko zaczynacie się takim aparatem posługiwać. To jest naturalne. Natomiast w tym aparacie ważne jest jeszcze to, że podczas fotografowania możecie zdać się bardzo w dużym stopniu na automatykę, a macie średni format. Możecie się zdać na automatykę co najmniej w takim stopniu, jakbyście mieli, nie wiem, EOS 5R. Nie chodzi mi tu o szybkość, no bo tam jest jednak szybciej. Ale to, że na przykład fotografując portrety, detekcja fazy działa tak doskonale, że ona działała także w 50S i w 50R. Wykrywało twarz. Było w porządku. Bardzo rzadko, nawet jeżeli twarz była niecentralna, można było sobie po prostu naciskać, osoba się przemieszczała, ustawiony autofokus dawał radę. Bezproblemowo. Ale tu dzieje się to jeszcze szybciej, jeszcze bardziej bez pomyłek. Tam zdarzały się na, nie wiem, 20 zdjęć, jedno może się... Nie, na 20 nie, może na 50 zdjęć jedno nie wychodziło. Mówię w takim trybie, że macie aparat postawiony na statywie, osoba Wam się zmienia w kadrze, robi pozy, tak, a Wy tylko naciskacie. Nie musicie myśleć o tym, żeby ostrzyć ręcznie. Tutaj system GFX-a sprawdza się świetnie, ale w tym aparacie działa jeszcze szybciej. Właściwie nie spotkałem się z nieostrym zdjęciem i to jest ważne. Bardzo ładnie też śledzi ostrość. Ja nie mówię, że będzie śledził galopującego konia. Być może nie. Nie sprawdzałem. Ale chodzącą osobę, zbliżającą się do Was, wyśledzi świetnie. Wbrew pozorom bardzo dobrze działają funkcje przeostrzania przy wideo, co jest niesamowite. Do tego jeszcze wrócimy, bo ja ten aparat wykorzystam w wideo bardzo poważnie i będę Wam pokazywał efekty. Więc tu jest też niesamowita rzecz, że to jest naprawdę wspaniałe narzędzie. Jakość wideo już jest fajna, przepraszam, że tak przeskakuję, ale to nie jest test tego aparatu, bo ten już się zdarzył wcześniej. Ja tylko zbieram rzeczy, które pokazują, dlaczego wybrałem ten korpus do swojej pracy na stałe. Możemy podłączyć oczywiście zewnętrzną nagrywarkę, wtedy jakość materiału wideo jest jeszcze wyższa, 10-bitowy kolor i tak dalej. Ale to, co daje tu F-Log, już w zupełności wystarczy do bardzo zaawansowanej korekcji w postprocesie. I teraz, co jeszcze tutaj jest ważnego i interesującego? Na pewno stabilizacja, która działa fenomenalnie. Właściwie obiektywem 80 mm można robić zdjęcia z ręki bezproblemowo przy 1/40 sekundy. Przy 1/30 uda Wam się. Robiłem zdjęcia nawet przy 1/8 sekundy obiektywem 50 mm. To też jest możliwe. Nieporuszone totalnie. Mówię o takim nieporuszeniu naprawdę, nie takim, że jest ostro. A jak zaczynamy powiększać, to jednak tam widzimy jakieś delikatne rozmycia, takie smużące. Nie. Mówię o totalnej ostrości. Da się uzyskać takie... 1/15 sekundy jest właściwie bezpiecznym czasem przy obiektywie 50 mm. Da się to zrobić. Oczywiście jedno zdjęcie wyjdzie tak jak, a inne nie. Natomiast 1/40 sekundy albo 1/30 to są czasy absolutnie bezpieczne. Możecie przyjąć, że przy tych czasach możecie fotografować tym aparatem bez problemów. Na długo starcza bateria, to jest jeszcze ważna rzecz. Przy fotografowaniu to właściwie na jeden dzień sesji lekko starcza bateria. 2 jak się ma, no to już właściwie wystarczy. Co jeszcze tu jest takiego ważnego w tym aparacie? To, że
macie możliwość zablokowania kabli, to, że możecie ładować go i z USB-C, że macie jeden kabel, to, że macie tutaj złącze synchronizacyjne do dużych fleszy, takich studyjnych, czy do wyzwalaczy flashowych studyjnych, czyli zwykłe gniazdo PC. To wszystko jest w tym aparacie jako w prawdziwie profesjonalnej konstrukcji. I on jest bardzo zwarty, to jest ważne. Jest bardzo zwarty, solidny, zabezpieczony, podobnie jak obiektywy systemu G, Fujinon, zabezpieczony przed wpływami zewnętrznymi. Co mogę Wam więcej powiedzieć? Czy jest lepszy aparat, dający lepszy obraz dzisiaj? Nie. Zwłaszcza, że możecie włączyć go w trybie multishot i uzyskać te gigantyczne 400 megapikselowe zdjęcia. Oczywiście nieruchomych przedmiotów, wiadomo, nie może nic Wam drgnąć. Warunki muszą być stabilne, statyw i tak dalej, ale aparat robi to doskonale. Dlaczego mówię, że to jest aparat, który ma wszystko? Między innymi w Hasselbladzie mieliśmy taką wadę, że gdy miało się sam aparat ustawiony na statywie, a nasz obiekt się przemieszczał, a my chcieliśmy na przykład za pomocą autofokusa tego przez wskazanie na ekranie ustawić ostrość, to nagle się okazywało, że nie wiem, pukaliśmy w czyjeś oko widoczne na ekranie, a niestety tam akurat czujnik się nie znajdował, ponieważ czujniki były rozstawione rzadziej. Tu Wam się to nie zdarzy. Nie musicie pukać, ponieważ system sam znajdzie Wam oko. To jest kolejna rzecz, ale gdybyście musieli i chcieli skorzystać z tej opcji, to zaznaczenie punktu jest totalnie precyzyjne, bo ponad 400 punktów autofokusa także robi swoje. I teraz, co jest jeszcze w tym aparacie takiego, co powoduje, że jest to aparat idealny? Jeżeli wiecie, ja używałem w swojej karierze fotograficznej wszystkich opcji możliwych, wszystkich technik i tak dalej. I fajnie jest, jak aparat czasami dysponuje rzeczami, którymi, powiedzmy, nie używacie ich na co dzień, ale czasami do nich musicie wrócić. Na przykład multiekspozycja jest taką opcją, albo bracketing naświetlania zaawansowany, albo bracketing ostrości. Tu wszystko jest. Tu po prostu znajdziecie wszystko i to jest ważne. Przemyślane, fajnie zrealizowane, ciągle aktualizowane, ponieważ Fuji często wydaje aktualizacje do swoich korpusów, a więc mamy aparat pewny, solidny. Żaden GFX jeszcze mnie nigdy nie zawiódł. Raz chyba na 50 RC miałem zawieszenie. Takie, że aparat zatrzymał się, nie wiadomo dlaczego. Przypuszczam, że tam było coś bardziej z kartą, bo jeszcze nie miałem wtedy tych kart Engelbert, ani po prostu ani tych Sony Tuch. Nie miałem tych kart i chyba karta była wolniejsza i ona przytrzymała i aparat stanął, ale wystarczyło wyciągnąć akumulator i wszystko grało. Tak więc kontynuując i kończąc ten materiał, ja mam już swój system. Teraz do niego pozostaje nazbierać obiektywy. A jakie obiektywy? To też wkrótce Wam opowiem. Natomiast mam nadzieję, mając średnioformatowy korpus o 102 megapikselowej matrycy, nie musieć zmieniać go w przeciągu najbliższych 2-3 lat. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Obiektywy są tu tak dobre, że wystarczy zbierać obiektywy kolejne, zbudować sobie system obiektywów, a jak wyjdzie kolejne body 200 megapikselowe na przykład, to po prostu potem to zmienić. Ale najważniejsze, jestem, słuchajcie, kochani, przeszczęśliwy, bo ta zmiana się wreszcie dokonała. Wreszcie nie muszę już szukać aparatów. Owszem, jak pojawi się nowy Hasselblad, bardzo chętnie się mu przyjrzę i być może znajdę w nim cechy, które znowu we mnie się zagotują. Ale teraz sercem zostaję przy tym systemie. I chciałbym już teraz zająć się fotografowaniem i robieniem tych własnych fotografii. Właśnie mogę zacząć to robić. To nie jest proste, ale
cały czas perfekcja odciągała mnie gdzieś tam od zajęcia się moimi tematami ze względu na to, że zaczynałem podczas wszystkich testów widzieć te braki, widzieć braki sprzętu. No a tutaj wszystko jest jasne. Jakość najwyższa, zdjęcia naprawdę mega profesjonalne jakościowo, zwłaszcza przez te 16 bitów połączone z tą mega rozdzielczością. Fajny korpus, przemyślany, nowoczesny, łatwy w użyciu, zgrabny, niewielki, ergonomiczny. Czy można coś więcej? No można. Można oczywiście wyposażyć go w ciekawe obiektywy. I do tego już przejdziemy w następnych filmach. Także umarł król, niech żyje król. Najlepszy aparat fotograficzny 2022 roku dla totalnych profesjonalistów. Trzymajcie się.